Salam tabik basa ngagai Raban Bumi Kenyalang. Singapore Airlines ngetu ke penerbai dua buah balon Boeing 787-10 ketigal napi penanggul enjin nite kepada serikat penerbai nyak kemari. Nite ke penerangnya bisip ngerusak mimiat bak bilas kedak enjin balonnya ari Armada 787-10 maya pengawak merasa rutin diperjalai ke empai lama ke udah. Berbagainya pengawak berganti ke enjin napi penanggul lalu dua buah balon SIA 787-10 udah dipansut ke ari servis. Nangkan kenyak serikat penerbai madah sidak dekat ngena balon bukai. Bak pejalai balon ke napi penanggul dikena ngurang ke penusah ke ditapinya. Lalu mayus kedak penerbai napi pemar ke sama tang. Endak merik penerang ke silia. Singapore Airlines megak madahka sidak dekat berunding dengan pengeluar mesin Rolls-Royce serta pihak berkuasa ke Bekaul dikena ngigak pengawak berjaga sentang perkaranya. SIA menjadi serikat penerbai keterubah bak dunia ungkup penerbai ke 787-10 belabuh hari tahun yen kemarin. Lalu belonnya ngembuan 337 palan endur duduk nyingkam 301 penduduk dalam kelas ekonomi. Engau 36 penduduk ulih gali bak kelas bisnes. Sitik tangki kengundan kerban kimia angus bak loji Texas kemarin. Munuh sikok pengerja pengawak serta dua ikut agit mansa balat bakal lalu sekedar hari sidak begau ngelari ke diri ke pagar pengelikun. Sheriff Harris County Ed Gonzales madahka kes berbadi nyawanya bak Twitter engau madah sikok mansa bakal udah ditaban ngenak bilun engkebang ke hospital. Penggerai Opis Marshal Fire County Harris megak madahka kedua-dua ikut mansanya balat bakal serta benuang raya diperbuat. Berindik pihak berkuasa udah nutup jalai alun bersemak kandang endur penusah angusnya kenyadi bak sebuah kilang kimia KMCO bak Crosby ianya 25 batu tau ke 40 km tungak timur Laut Houston. Nitah ke penerang Ari Gonzales, kru api membendar dekat madam ke api ingau pengelamat kira-kira 5,5 jam sebelum api mujur diketuka Ari ngerekai. Semua peranak kediau dalam radius 1 batu Ari kilangnya digerah mulai ke diri, sementara ngagai palan pengeduh sementara lebih kurang 4 jam. Kandang menua Crosby ngemuan urung 2,300 ikut peranak. Nyak jari aku menurut Ben, terima kasih.